Te Awa o Iwi. Ko Whetu te teina kōrero i te roa. Ko Erewa te tama e tama ki e Pōtiki. Ka pai. Ka pai. Kia ora. Tēnā koe. Na, pupuri tonu. Pupuri tonu. Kia ora koutou, tērā, tēnā tātou katoa. Ko Te Kaponga James ahau. Ko au te, te mātāmua o Kathy rāua ko Rāwiri, Rāwiri Rangitauira. Tokorima aku, aku teina, aku tuahine, Pirita Parekura, Kanapu, aue, Moana, Morehu. Ia ko ngaro. Hei aha. Nō hea. Ki te taha o tōku, tōku māmā nō Ngāti Rangitihi, ko, me, ki te taha o te, te māmā o te, te whaea o tōku whaea, tōku kuia, he Rauriti nō Matatā nō Ngāti Rangitihi. Tērā te hononga ki Ngāti Rangitihi. Ki tērā atu taha, ki taku, tōku koroua, ko Koro Dewes, nō Ngāti Porou a ia. Ki tōku whakaaro tērā taku, taku iwi tūturu pea, nā te mea i tipu au kei reira, well, ia wā, ki Pōneke kei reira hoki. Ki te taha o tōku pāpā, a Te Arawa, Te Arawa waka, nō Ngā te maunga, Mokoia, Rotorua, te, te, te moana. Maha rawa ngā, ngā hapū kei roto i a Te Arawa. Engari te, te hapū, uh, te kupu pai rawa ki a Pāpā. Maha ngā, ngā hapū pai rawa ki a Pāpā. Kōrero mō tōku whānau. Ko Danielle Marks, Maaka pea, tōna ingoa matua. Taku hoa rangatira. Tokowhā aku kōtiro. Ko Atarina, ko Marirena, ko Hāriata, ko Rāngira te teina. Tokowhā. Yeah. Kei te haere tokorua o rāua ki te Kura Kaupapa Māori o Maungārongo, kei te haere te mātāmua ki te Kura, Kura Pākehā a St Peter's ki Cambridge. Kei te noho te, te pōtiki ki te kāinga ki te taha, ki te taha o tō, tōna, tōna kōpā. Kōrero te mahi. Okay. Mahi tuatahi, ko au te pāpā. He mahi tino whakahirahira tēnā. Mahi tūturu, mahi pai rawa ki a au. Ahakoa iti te wā, pai tērā mahi ki a au. Te mahi whai pūtea, te kaihautū o tētahi kamupene, ko te. Contract Resources, te, te ingoa tērā, tērā kamupene. Wai te rangatira kei reira. E te te mahi. Kei runga au i ētahi poari, poari mō tētahi kamupene mahi, tētahi kamupene hī ika, te poari o te kura, me ērā atu momo poari. Ko au te kaikōrero mō te Rangitihi ki Tāmaki. Engari, kei te pīrangi tētahi atu, pai rawa. Ki a koe. Ka pai. Tino pai koe ki taua mahi. Kore he pānui i a koe. Taku wawata, taku wawata hei whakapakari toku reo, mā te wā ka matatau au. A te wā. A te wā roa pea. Engari, tērā te, te mea nui, he, he whāinga au i tēnei tau, ka, ka oti te Iron Māori. Yeah, tērā taku whāinga mō tēnei tau. Rawe. Yeah, he tino, he tino whāinga tēnei. Aku moemoeā, moemoeā mōku, ki te, pīrangi au ki te hoki atu ki taku kāinga tūturu, ki Te Araroa, kei reira noho, noho ai, hei, hei kaiāwhina mō te, mō te iwi, mō te reo, mō te whai pūtea, pākihi, hei, hei awhi, hei hāpai te iwi, hei, hei, hei tūtaki tā, tā rātou, tā tātou wawata, tā tātou moemoeā. Tērā te take hei puku mahi ināianei, nā te mea kore pūtea kei reira. So, me hoki atu au hei, hei awhi te kupu kore pūtea. Without getting paid. Tērā tāku. Kia ora. Kia ora. Kia ora. He aha ngā wawata? Ko ngā dreams and aspirations. Oh dear. Kia ora te whānau. Kia ora. Ko wai koe? Ko Veronica Te Ruihi Karora Te Moke toku ingoa. Nā wai koe? Ko Te Arawa te waka, ko Ngāti Rangitihi te iwi, ko Tarawera te maunga, ko Tarawera me Te Awa o Te Atua ngā awa. Ko Rangiaohia toku whare tupuna, ko Matatā toku rohe tuturu. Nō hea koe? Nō Matatā ahau. Ā, ko, ko Maia, Kōrero mai mō tō whānau. Ko te taha o tōku pāpā, ko Nikora Karora Te Moke tōku pāpā. Ko Te Waka Te Arawa, ko Tamatekapua te rangatira. Ko te taha o tōku māmā, ko Tapuika te iwi, ko Te Arawa te waka, ko Tia te marae. Ko te hapū Marukūkare me Ngāti Kuri ngā hapū. Ko Te Waka o Te Arawa tōku whaea me tōku pāpā. Kōrero mai mō tō whana, I'm sure that's enough. Mō tō mahi. Oh. Ki runga poti. E mai ahau i roto i te hohipera o Tamaki Makaurau. He kaiatawhai ahau. E mai ahau i roto i te whare nui, te ingoa Te Ramaora o te hohipera Te Whetu Tāwera. He aha ngā wawata? E pīrangi ahau ki te kōrero i roto i te reo i ngā wā katoa. He aha ngā māmā? Ngā moemoeā. The same. E pīrangi ahau ki te kōrero te reo. Kia ora. Kia ora. Kia ora. Kia ora. Take this. Ai, ka rawe. Tukuna te rākau kōrero. Tukuna te rākau, anei. Ka mau tonu koe i tō taha. Kia ora, kia ora. Kia ora. Nā ko Jenny, tōku ingoa, ko Te Arawa, te iwi, nā ko Ngāti Rangitihi, nā ko Ngāti Pikiao te hapū, ko Puna Whakarerea, ko Rangihaohia, nāua ko Puna Whakarerea te marae. Ko Simon tuku mama, ko Neville tuku papa. I'm a student and I got a course. Dreams and aspirations. My dream is to become a designer. To become a Lovely. Yeah. And everyone. The last one. Your dreams. My dream. Oh, same thing. Ka pai. Kia ora. Kia ora. Ka pai. Rawe pai. Ko Destiny tōku ingoa, ko Regina tōku māmā, ko Tony tōku pāpā, ko Jovan taku teina, and nō Te Arawa ahau, and nō Matata Whakatāne me Rotorua ahau. Ko tōku mahi e tari e MIT in Otara. And taku moemoe is to awhi ngā tamariki ngā wawae. Kia ora. Ka pai, kia ora. Rawe. Tēnā tātou. Tō hei mai te rau taku mihi kia kōrua whānau, kōrua ko Rose. Tō kaha ki te akiaki i a tātou, te ata nei. Ko wai au, ko Iri Maho tōku ingoa. Ko au tētahi o ngā mokopuna o Te Whainoa rāua ko Daisy Rauriti. Ko Irene tōku māma, i te taha o tōku māma nō Ngāti Rangitihi, ko Irene Rauriti tōku māma. I te taha o tōku pāpā nō Ngāruahinerangi, ko David Mako tōku pāpā. Toko ono rāua tamariki, ko au te tamaiti tuarima. Ko Rā rāua ko Moko ōku tungāne. Ko Rene rāua ko Kati ōku tuakana, ko Te Aorangi, ko hau, whai mai i ahau, ko Te Aorangi taku teina. Nō Ngāti Te Maunga me Ngāti Manawa taku hoa rangatira. Ko Marlon Hipi tōna ingoa, tokorua āna tamariki. Ko Patrick rāua ko Irene, ko Te Amokura tā māua tamāhine. Ana, i haere ia ki te kura o Te Kura Kaupapa Māori o Ngā Maungaroa, i te taho o ngā tamāhine a Te Kapuna. 12 ōna tau. Yep. Pērā ki a Te Kaponga, ko tōku mahi tuatahi te māmā. Kore pūtea tērā mahi, engari he rawe tērā. Kai te mahi au ki MUMA ināianei, Manukau Urban Māori Authority. Ana ko au tētahi o ngā kaiwhakahaere i reira. Ko taku tīma, taku rōpū, ko te Justice Sector Services. Ana ko au te kaiwhakahaere o tērā rōpū. Ana i mahi ana te rōpū i te taho o ngā marurenga, ngā victims, me ngā hunga hara, ngā offenders. He mahi rerekē tērā. Ehara tērā i te i taku moemoeā i taua mahi. Ko taku tino wawata ki te rapu, ki te mau i te reo o tō tātou tipuna. Kia ora. Kia ora. Kia ora. Oh, wareware au. Ko tōku māmā, te teina o te kuia o Te Kaponga me te kuia o Te Whainoa. Nā wai tērā kia kore ai au e kāre he take māku hei kōrerohia tō.